kayak gini, katanya itu flu dan batuk langsung reda, itu motonya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Herianti Latifah. Baik teman-teman, kali ini aku ingin share ke teman-teman cara aku mengatasi anak aku yang masih bayi yang terserang flu dan batuk. Nah, sebelumnya aku telah berbagi cara aku atau trik aku untuk mengeluarkan lendir-lendir dalam hidung anak aku yang lagi pilek dan dahak-dahak yang di dada mungkin sulit dikeluarkan dalam dada anak aku dengan cara berjemur. Nah, selain trik yang telah aku bagikan kemarin itu adalah trik yang pas, yang bagus banget untuk ibu-ibu lakukan karena efeknya sangat membantu sekali dalam penyembuhan bayi kita atau balita kita yang sedang batuk pilek. Tapi ya teman-teman, selain itu aku juga memakai obat, bukan obat sih, ya mungkin obat herbal yang tidak perlu diminum tapi dioleskan kepada bayi aku. Khususnya waktu itu bayi aku umur 2 minggu sudah terserang flu dan batuk karena ketularan dari kakaknya, karena kakaknya juga umur 3 tahunan lagi aktif-aktifnya waktu itu batuk flu, jadi nular ke bayi aku yang baru lahir, baru umur 2 minggu. Karena aku bingung, akhirnya aku cari-cari, ternyata ya teman-teman, efeknya itu sangat membantu sekali dan teman-teman harus miliki ini, obat ini, agar teman-teman tidak panik kalau teman-teman punya bayi yang lagi batuk flu, karena kalau dikasih minum obat, kalau masih bayi betul, masih umur 3 bulan ke bawah, apalagi waktu itu bayi aku umur 2 minggu teman-teman, bingung sekali karena dikasih obat juga tidak memungkinkan. Akhirnya aku menggunakan obat batuk flu herbal yang kebetulan mereknya ini teman-teman, Sibaim. Nah, ini masih pakai bungkus ya teman-teman, karena aku order banyak, aku selalu stok obat ini. Ini bukan obat sih, ini herbal seperti minyak roll on gitu, dan ini kebetulan mereknya Sibaim. Ini Sibaim, mereknya Sibaim ya teman-teman. Nah, produk Sibaim ini yaitu roll on, kemudian ini dia banyak varian ya teman-teman. Ada untuk demam, aku punya untuk anak demam. Nah, seperti ini ya setelah dibuka. Nah, ini kebetulan untuk demam, mereknya Sibaim ini untuk demam. Nah, dia itu ada untuk demam, untuk batuk flu, untuk diare, untuk imun booster, pokoknya banyak ya teman-teman variannya. Nah, aku itu punya 3. Kebetulan yang imun boosternya, peningkatan daya imun anaknya sudah habis, dan ini untuk demam alhamdulillah belum habis-habis. Alhamdulillah anak aku cukup kuat, jarang sekali demam. Dan yang paling aku sudah berkali-kali order yaitu yang ini Sibaim untuk batuk flu. Ini aku olesi setiap setelah mandi, saking takutnya anak aku terserang batuk flu. Aku olesi setiap setelah mandi, selain pakai minyak telon bayi aku pasang Sibaim ini. Ini aku sudah habis. Sekarang bayi aku umur 8 bulan. Selama 8 bulan dari umur 2 minggu itu aku order Sibaim yang batuk flu ini, udah habis 4 atau 5. Sibaim Baby dan Kids Essential Oil ini sangat berguna sekali buat kita ibu-ibu yang memiliki bayi atau balita, karena katanya Sibaim
Cook and Flu ini ada vitamin E-nya juga, jadi aman buat kulit bayi ya. Kemudian katanya untuk bayi 0 sampai 2 tahun. Nah, untuk bayi 0 sampai 2 tahun, buat ibu-ibu yang punya bayi 0 sampai 2 tahun ini boleh sekali dibeli dan dipakai. Aku menjelaskan di sini pure karena pengalaman aku ini sangat berguna sekali, bukan endorse dari manapun, aku beli sendiri, udah beberapa kali aku beli ya teman-teman. Terus dia itu punya apa ya, punya kayak gini, katanya itu flu dan batuk langsung reda, itu motonya ya. Essential oil itu 100% bahan alami, dan manfaat dan kegunaannya itu katanya dia mengklaim kalau si Baim Cook and Flu ini bisa membantu meredakan flu dan batuk pada bayi. Ya teman-teman, itu benar karena aku udah memakai ini hampir kurang lebih 8 bulanan. Kemudian meredakan hidung tersumbat pada bayi. Iya teman-teman, jadi kita nggak perlu panik kalau bayi kita hidungnya tersumbat. Kalau hidungnya tersumbat, langsung gunakan ini, oleskan pada dada, pada tengkuk, pada belakang telinga. Insya Allah kalau bayi aku langsung hidungnya itu langsung hilang tersumbatnya. Terus mengatasi bayi susah tidur. Nah teman-teman, bagus kan? Jadi inilah yang aku pakai, yang aku gunakan. Buat teman-teman boleh pakai ini. Cara pemakaiannya, oleskan si cairan ini yang bentuk roll on ini pada sepanjang tulang belakang bayi, kemudian di tengkuk bayi, di belakang kedua telinga bayi, serta di bagian dada bayi. Dan jangan juga kena mulut dan hidung bayi ya teman-teman, karena apa ya, kalau dibilang hangat enggak, kayaknya ya itu dari sini tidak boleh, mungkin takutnya pedas ya teman-teman kalau kena hidung. Dan aromanya itu seperti permen teman-teman, seperti permen pedas zaman dulu yang warna hijau berlapis-lapis. Mungkin teman-teman yang zaman SD-nya tahun 90-an tahu permen yang mungkin segini panjangnya terus berlapis-lapis. Nah seperti itu baunya, itu bau permen pedas, kayak min gitu ya teman-teman. Nah teman-teman, masalah harga dan merek boleh teman-teman cari. Kalau aku pakai si Baim, kebetulan si Baim ini harganya menengah, ada yang merek Cesa kalau nggak salah di atas ini, dan ada juga merek yang di bawah ini juga. Nah ini aku pakai yang menengah. Itu saja ya teman-teman informasi dari aku. Jangan lupa subscribe bagi yang belum subscribe, like, komen, dan share ya teman-teman, karena berbagi itu indah. Dan jangan lupa bagi teman-teman yang punya informasi atau pengalaman yang selain dari yang aku share ini, boleh tulis komen di bawah ini. Nanti kita akan berbagi ilmu dan menambah pengetahuan kita. Itu saja ya teman-teman, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.